Shalom, salama' melambi' siulu'ku sola nasang. Salama' sitammu mali' lan pa'nannungan Toraya, allo Senin tanggala' 10 bulan 4 taun 2023. Dennoupa' kita massola nasang, tatontong lan kaparannuan. La tabasa, la taperangi, la tanannung inde kadanNa Puang, maikomi tapalaku pa'tunduan tamassambayang. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, mintu'na kadipudian sia kadipangkeran lu lako kalemi. Ma'kurre sumanga'kan o Puang lan te melambi' iate, mangkaomokan mianta lan sangbongi lendu'na, anna iate melambi' iate kitammu iomo tu allo ba'ru, allo mikamaseangkan. La kiangkaran inde pengkarangan mangka mipapatuangkan massola nasang, dolona dio mai to o Puang la kibasa sia la kinannung inde kada maseromi. Dikua dennoupa' na kamu tontong urrondongkan massola nasang, la iatu taummi ma'peranginna, la iate taummi la umparampo inde kadammi. Dennoupa' naponnoikan Penaa Masallo'mi, angki ma'din umperangi meloi, sia ma'din te taummi umparampo meloi inde kadammi. Pagarri' mintu' sala budangki, o Puang, mitarimai te pangandoki, ma'tete lan Puangki Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin. KadanNa Puang Matua, lan mai kitab Ayub pasala' 13, angka 17 sae lako angka 28. Siumpu'na pebalinna Ayub lako Sofar, iamotu diona Ayub morai umpennoloan kara-karana lako Puang Matua. Susite tu kadanNa Puang Matua, perangi melomi tu kadangku sia tanannimi talingammi tu apa kupamanassa. Manassa iatu kara-karaku kupasirundunammo, kutandai kumua tonganna'. Ia manna tu da'dua penggauran da' mipogau'i lako kaleku. Manassa tae' kula umpembunianan kaleku dio mai olomi. Alai tu limammi dio mai kaleku sia da' napamataku'na' tu apa mepatirambammi. La metambakomi angku mebali, ba'tu aku la ma'kada ammi pebalina'. Sangapara tu kakelokangku sia kasalangku? Paissannina' tu kapatodo tintinganku sia kasalangku. Ma'apai ammi buni lindomi sia misangana' ualimmi? Moraikomiraka umpatirambanna' susitu daun nairi' angin, sia unnula' dalame marangke. Miurungan ullampa'nakanna' toto' mapalla, sia mipakkan tu kakelokangku tongku mangura. Sia mipatama sangkala tu lentekku, sia mipenniroi tu mintu' tengkaku, sia misakkalanganni tu pala' lentekku. Iatu iannato la rampo lako tau, tu sanggang susi to kayu manapo sia susi to sampin nakande busung. Amin. KadanNa Puang Matua tu la tanannung sola nasang, tu nakua parri'na to mengkaola, penderitaan orang yang setia. Siulu' sola nasang tu nakamasei Puang Yesu, lan katorayaan den tu disanga kasalla. Kada iate mempatu lako to narua kamapa'diran belanna untengkai aluk sola pemali. Kondi'na kada, iatu kamapa'diranna to kasalla rampo susi misa' ukungan. A'gan iate bu'tu duka lan kabiasanna to Yahudi. Iatu kamapa'diranna sia saki nenne' ditiro susi misa' pebamba dio mai Puang. Iatu Ayub sola sangmane-manena lobo' lan pangada' susito. Nakatongananni sangmanena Ayub kumua, ia sia anna maparri' susito, belanna kapua tu kasalanna. Tang naporapa' sia mandu napomapa'di' Ayub tu pangampa'na sangmane-manena, diona tu parri' urrampoi. Manappa' tu Ayub kumua, tae' ia napogau'i tu a'gan tang nakalo' penaanNa Puang. lan aya' 18 pa'basanta. Apa tang naissan duka ullempeanni tu apa napokada sangmanena, belanna susimoto tu pahang attu iato kumua, iatu to kasalan manassa narua ukungan. Iamorato napatossoi Ayub dio olona Puang tu mintu' kapussakan, sia katangpalambiranna untangnga'i tu pa'di' urrampoi. Lan kapussakan iato, natiro Ayub tu kalena, butung to kayu marapo dio olona Puang. Kombongan sallo'na Puang, iate a'gan urrampoi Ayub, sitonganna la nanai Puang umpamanassai kumua, iatu kamaparrisan ma'din duka ia urrampoi to makaritutu mengkaola lako Puang. Tae' namintu' parri' la ditiro susito ukungan lu dio mai Puang. Puang umpoissanni tu mintu' parri'na to mengkaola lako kalena. Sia nenne' duka napopa'elo'na tu kamapa'diranna taunna situru' a'gan mala'bi' tu napapayan. Iamoto anna tae'mo tala mekutana kumua, matumbari anna rampoi parri' tu taunna Puang? Sangadinna la dikuari, apa tu la napa'petiroan Puang ullendu'i kamaparrisan taunna? Ullendu'i tu pekutana iate, susitu napa'petandan Puang ullendu'i Ayub. La maleso kumua, kamengkaolan sia kabattaran lan kamapa'diran, iamo tandana to makaritutu lan Puang. Amin. Ta massambayang. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, tontongkan pamadiongan penaangki, menimang pole paraya mati olo mala'bi'mi. Belanna iatu pa'kaboro'mi tang tore payan lako kaleki. Mangkaomakan misisolan lan sangattu lendu'na kinai umbasai, kinai urrangi, kinai unnannung inde kadammi, o Puang. Iko dennoupa' na Penaa Masallo'mi untunduikan massola nasang na iate kadammi ma'din titanan melo lan pa'inaangki, kipogau'i lan katuoan tu misorongan pakan simisa'-misa'ki. Kurre sumanga', o Puang Matua, belanna tontongkan mipakilala lan kadammi kumua, mintu' kamaparrisan tu umbu'tui katuoangki, kitandai kumua kamu untandai patu borongna. Iamoto, o Puang, mangandukan diko dennoupa' na kamu tontong umpabatta'kan la ullingkai te katuoan misorongankan. O Ambe'ki lan suruga, kipangambayangan tu mintu' kombongammi, umba-umba nanii lan mintu' pengkaranganna, o Puang, dikua dennoupa' na kamu tontong ungkamaseikan, urrondongkan, umpabatta'kan massola nasang, kima'din tontong ungkarangi tu pengkarangan tu mipatuangkan lako kale simisa'-misa'ki, dikua dennoupa' nadadi situru' pa'poraiammi. Kipanganduan tu anakki lalanna kaloboranna, lalanna kapassikolanna, lalanna kamanguranna, pa'jamanna, ba'tu pergumulan-pergumulan senga', dikua dennoupa' na kamu tontong la umpabatta'i, o Puang. Susi duka tu kombongammi, o Puang, tu lalanna kamasakian, lalanna mammaran mata, ba'tu pergumulan-pergumulan senga', o Puang. Dikua dennoupa' na kamu tontong la pabatta'kan massola nasang. Iatu tomatuangki lanna kamatuan, o Puang, kamu duka la tontong pabatta'i, o Puang, na tontong ma'passare lako kalemi. O Ambe'ki lan suruga, kipanganduan tu to ma'parentaki, dio mai pelosok sae lako pusat, dikua dennoupa' na kamu duka tontong la ungkamasei, o Puang, pabatta'i la unnangkaran tu passanan tengko mangka mikamaseanni. O Ambe'ki lan suruga, iamora te tu passambayangki, pangandoki, kibawa ma'tete lan Puangki Puang Yesu, pagarri' misala budangki, o Puang, mitarimakan lan Yesu Kristus. Amin. Rampo indemoto tu kasitammuanta lan te melambi' iate, salama' unnangkaran tu mintu' pengkarangan mangka nasoronganki' Puang. Puang passakkeki' massola nasang. Syalom.